Лежа мел хан еза? Со низам кхочуш дукха хан ца хьожур ву шуна, делахь а ас ала леринарг лаьррина кечдина ца хиларе терра, жимма кхета а хьожуш, аша ладоьгӀча хаза-м хетар дара суна. Суна цхьа 10 минот тоьар аьлла хета суна. Хьоме махкахой! Вай таханлерчу дийне муха кхечара, генара дуьйна дӀадийца долийча дуккха хир дара иза. Иза атта некъ бацара. Вай къомо бинарг, вай цхьаьна бинарг. Оцу некъа тӀехь гӀалатонаш йийлаш а хир бу, йийлазберш а хир бу. Дуьненан дохна а, Ӏедална цӀарна а, шайн цхьацца гӀуллакхаш нисдархьама арабевлла лелларш а хир бу. Доггах, хӀокху халкъах бала, саготам болуш арабевлла лелларш а хир бу. Уьш тахана берриге гучубевлла бацахь а, кхана ма-барра гуш хир бу, халкъо, тахана нохчо Ӏаш болчара хадийна ца Ӏаш, дийна вайн нохчийн къомо а церан мах а хадор бу. Массеран а. ХӀокху чохь Ӏаламат чӀогӀа дика къамелаш а дина, дика кхетам болуш, сацамаш хиг хилар тешна а ву. Делахь суна цхьа хӀума ала луур дара. Вай наха санна бакъволу а, цхьа халкъан лаамехь лелаш йолу пачхьалкх йилла лерина делахь, хӀора стеган шена хетарг ала бакъо хила езаш ю. Цхьа кица далийра оха, къамел деш хиллачо, мила вара дага ца догӀу суна, вай нохчийн хьалха хилла гӀиллакхах лаьцна цхьа масал далийра цо. И масал муха дара? Шаьлта шен мостагӀчуьнгахь дӀатоьхча, юха дуьхьал тоха шаьлта ца хилча, и шаьлта цуьнга дӀа а лой, оцу мостагӀчуьнга хьа а тухуьйтуш, оцу тайпана цхьа оьзда гӀиллакх хилла нохчийн аьлла. Таханлерчу дийна и оьздангалла вай цхьаболчу баккхийчу хьаькамаш хеташ болу лелачу нахахь я дац шуна. И вайн тахана ган а шуна. Со хӀокхуза дов дан воллуш вацара, хӀун къийса воллуш вацара. Бакъ ду. Ца аьлла, ца вичи бен ас баха ца боху. И ала меттиг лоьхуш со лела дукха хан яра. Базарехь зударш санна, боху бахарехь, стагана тӀехь эладитанаш а кхоьллина, дегдоцург къаста а ца деш, и хабарш даржийна лелаш болу нах буй, уьш ша дикачу балхана лелаш бац. А цара халкъана юкъахь питанаш даржадо, эладитанаш даржадо, цуьрриг дика болх ца бо. Вай нах санна пачхьалкх хила гӀерташ дуй, пачхьалкх хила гӀерташ ду аьлла, оцу тӀехь чӀагӀо йина арадоьлла, со а, сан накъостий тхо лела дукха хан ю. Тхуначул чӀогӀа лаьа бохуш волу стаг вуй, и цо дуьйцуш дерг а бакъ ду аьлча, суна бакъхетар долуш дац. Амма бакъ ду, пачхьалкхе хин йолу агӀо суна, масала, цхьана кепара го, царна кхечу кепара го. Со тахана тешна ву, оцу цхьаболчу наха кхийдош болу новкъа вай цкъа а пачхьалкхе хиг ца хиларх, вай дакъаза даьхьна, вай хӀаллакдина, чӀана а даьхьна, деалар а йиттина, сагӀа а доьхуш, оцу куьг кӀел догӀу даг хиларх. И ца хилийта, сайн ницкъ кхочург дан гӀерташ ву. ХӀинца хӀокху чохь Ӏаш волу Джохар Дудаев, цуьнан лерри а оьхуш, цунна цхьа хӀума тардан гӀерташ лелаш болу нах шуна массарна гина бу. Суна оцу Джохарах ала дика дош хир дара сан, сайн кхачамбацарш дийца лиъча, уьш дийца меттиг хир делахь а, хӀокху чохь дийца догӀу аьлла хеташ вац, хӀокхул хьеший гулбина, цхьана дезачу доккхачу гӀуллакхана арадевлла лелачохь. И кхачамбацарш дийца кхидерг ала, лело а, оха вовшахтоьхна, «Даймохк» аьлла цӀе а йолуш, юкъараллин политический болам, движение ю. Оха юьхьанца дуьйна дӀа болийна болу некъ муха боху аьлча, оцу нохчийн къоман мехкан маршо ларъен йолу агӀо массо а кепара гулъеш, оцу ойланца царна болуш болу нах чӀагӀбеш, и цхьаьна стегий, цхьаьна тобаний кара а тесна, оцу тайпана деза доккха гӀуллакх да ца дайта, эшначехь кара хьаэца а, галбевлла боьлхуш хилахь, нисбала а, и конструктивная оппозиция бохуш дерг оцу Межидов-Бек вай республикехь яц аьлла дӀаяьккхина йолу, оцу тайпана и болх бан лерина арадевлла лелаш ду тхо, масала. ТӀаккха и некъ муха гора тхуна? И некъ муха гора хьуна аьлча, и 39-чохь герзаца а, арабевллачу нахаца а тхо дара бохуш, хийра эладита даьржина, телевиденехула, кхечанхьа, кхечанхьа. И шаьш дийцинарг бух болуш делахь, со а, и сан накъостий а, хӀокху вай республикехь маьрша лелаш долуш ду Ӏедал, Ӏедал дац. Нахана и бух боцуш делахь, и дуьйцуш хилар а шайна мел яхь там бу, шайна хаар ду-кх царна. Суна цхьа хӀума ала луур ду. ХӀара тхан позици таханлера цхьана дийнахь кхоллаелла а яц. Январь баттахь дуьххьара оппозици ваханарг Сосланбеков Юсуп вара. И муха ву, шуна дагадогӀу телевидени чохь кхайкха а деш, ша оппозице гӀур ву, ара ца дахьа. Делахь, дагадеара суна, цу хенахь и сайн хилла ойланаш ас хӀинца дӀа а йоьшу шуна. Оцу ойлан тӀера хьадогӀуш ду шуна тхо. «Лакхенах корта хьовзар» аьлла, цӀе йолуш яра и статья. Жима юха оза. Нохчийн ловзаргахь жугӀургаш хуьлуш хилла, нехан самукъадоккхуш. Бакъ ду, хӀинца хӀуттуш лаьттарг жугӀургийн ловзар ду, вай дерриге а Ӏадийча санна хьежа а дуьсуш. И ойла кхоллало оцу телевизоре хьежа ваьлча. ХьастагӀа Сосланбековс динчу къамелан масех хаттар а хӀутту, мах ца гӀадаш дуьтийла яц аьлла а хета суна. Юсуп, и хӀун къамел дара ахь динарг? Хьуна а, и тайпа ойла йолчу хьан накъосташна а хӀун тера делла техьа? Адам жа я даьхни санна ду-м ца моьтту шуна, къу говза хилчахьана, муьлххачу агӀор лехка а лур долуш? Я шайн мах хадо хууш нах хилахь а, харцонца, бакъонца шу каракхаьчначу герзах а, шуьгахь долчу Ӏедалах а озабелла, цара шайна луург шуьга леладойтур ду моьтту? И хӀун къамел ду, оппозици гӀур ву бохург? Мичахь хир ю и хьан оппозици? Парламентехь я хьуьнах хьалаван воллу? Парламентехь саза дагахь велахь, иза нехан гӀуллакх дац парламент бен. Ткъа хьо ломахь хьалавоьдуш велахь, юха а башха кхайкхо оьшуш гӀуллакх дац хьо. Шуна реза боцуш баханарш хир бу цига бохахь. Герзаца шаьш тӀеэцначу законашна а, хаьржинчу президентана а дуьхьал вала воллу-м хир ма вац хьо. И муха хуьлу тӀаккха? И тоьпа хьокхий вайна иштта гехь дуьсчий? Хьол чӀогӀа оцу ахь йийцинчу комитетана а коган-кхерцо йийцинарг. Парламентана а, президентана а, тӀехула тӀе хьуна а реза боцуш, дуккха нах бу хьуна ладоьгӀуш, Ӏад Ӏаш. Цхьана агӀор нийса новкъа ца долу техьа хӀара ловзар бохуш ца детташ? ХӀунда аьлча кхеташ берш, собар дерш, оьзда берш мукъана а Ӏад ца Ӏийча, къоман сий дайар бен, оццул вай къоман сатийсинчух доллар бен, нисдала хӀума дац бохуш. Арара кхерам дӀабирзина болуш, чохь дерг нисдар бен дисина хӀума а доцуш хилча а, кхета хала дара оцу къамелех. Ткъа хӀинца Россица долу доза а къастийна. ХӀинца-хӀинца хӀун хуьлу техьа, хӀун эккха техьа бохуш лерг диллина Ӏечу хенахь, тешна бехк бен юкъара гӀуллакхна бина кхин цӀе яц хьуна цуьнан. Бакъ ду, аса-м башха тамаш а ца бира цунах. Хьуна а, цхьамогӀа кхечарна а цӀераш царна дӀабийца а бу шуна. Ӏедал дезийла а, и нах шуна атта а Ӏовдал хетийла сайна хаа дела. Президенте законца деха дезачу кепара жоп деха а мегар ду. Галваьллехь нисва а веза. Нислуш вацахь хийца а веза. Амма бакъ ду, хӀинццалц лелийначу тӀамех ловзаршца президентана тӀекхийдар могуьйтур ду моттахь, хьуна а, кхечарна а иза иштта доцийла хуур ду. Ӏумхи Салман леча. ХӀокху позици тӀехь хьадогӀуш ду. ХьадогӀуш хилар 31-чу мартехь гайта а гайтира. Муха гайтира хьуна аьлча, хӀокху махкахь ю бохуш йолу политический, общественный организацеш цхьаъ ара яьлла оцу дийнахь, и цӀий ца Ӏанадайта сагот йоцучу хенахь, ара а доьлла, маслаӀат дан гӀерташ, оха хьегна долу къа, иза сий-пусар цуьнан муххале а ца деш, мелхо а тхо бехке дан арабевллачу нахана сатаханлерчу дийнахь дан хаттар дара-кх. Аса Сосланбеков Юсупе хоттур дара. Ахь духкучуьра герз эцна, герз гинера хьуна тхоьгахь, герзаца арадоьлла оха цхьа хӀума леладеш? Я са хӀара, я Яндарбиев Зеламхас шен парти герзаца кечъеш доьхуш долчу герз делла арадоьлла лелаш герз дайнера суна тхоьгахь? Я оха тхайн накъосташна цхьаьна кара герз делла, тӀеман ницкъаца, кхерамца, Ӏедал хийца деза аьлла арадаьлла, багах даьлла дош а хезий шуна? Боху бахарехь деш долу къамелаш дейса къамелаш ду, хьаьнггахь хилча а оьзда доцуш ду. МаслаӀат хила а деза. Дикачу балхе сатийса а де, хӀара маршо а, хӀара пачхьалкх чӀагӀлуно агӀо ян еза, амма бакъду деш дерг нийсонан букъ тӀехь хила деза. Бакъдолчун тӀехь хила деза. Бакъдолчун тӀе дӀашешначул тӀаьхьа, боьхачу нехан карадаханчул тӀаьхьа, цкъа а цхьа хӀума дендала дӀадаха меттиг яц. И вай дайша вайга аьлла а ду. Муха элира? ТӀора и революци яьккхина хьайогӀучу хенахь сан да, сан деваша сайга баьхнарг дийцинарг ду аса шуна аьнна дерг. Хьанна тӀетоьжура техьа Ӏедал долуш яхьа аьлча, уггар ледарчу нахана, болх бан ца лууш, цхьана хӀуманна гуьнахь доцуш, буьлбелла лелаш болу, мацалла, шайн даамал доцуш, кехате ловзуш, пондар нийсий къераме тӀехбевлла лелачу наханий, мотт тухуш, эккхаллина арабевлла лелачу нахана тӀетоьжина доладелирий, долуш я хьан боьхачу нахана тӀетоьжина хила терра, цуьнан тӀаьхье дика хила йиш йолуш яцара аьлла. Цундела таханлерчу дийнахь вайна хӀун кхерам боху аьлча, долуш я цӀена а ца дуьллуш, долуш я хьан товш безачарна тӀе а ца довзуш, вай дӀахьа дика болх хиг ца хиларх тешна, оцу тайпана цӀена нах, йист а бевлла, Ӏадика санна Ӏаш болу нах хӀокху гӀуллакхана юкъа а уггар хьалха. Со тешна ву цхьана хӀуманах: деши бех дан гӀертар деши бехлур дац. Кхана Ӏуьйранна тӀаьхьа йолу боьхалш дӀайойр ю. И дӀайойр яьллачул тӀаьхьа, дӀайойр яьллачул тӀаьхьа, халкъо мах хадийначул тӀаьхьа, сайна тӀехь вон дош алар со кхоьруш вац. И санна дерг шена тӀехь алар вайн гӀо со кхоьруш хилахь, вай арабаьхна чекхбер бу шуна. Вай Дала аьтто бойла, вай тӀаьхье беркате йойла.